Gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ, tin banɛ ŋi̱eec walɛ kɛ ti̱ni la ti cɔali daily speaking practice. Daily speaking practice ɛnɔ kɛ tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee ria lätdi ni ciaŋ ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ kɛ ŋuani ɛnɔ ti dee raan dee jɛ gɛr ɛnɔ banɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ kä ti̱ti̱ni. Lesson mi di̱i̱t dee ria guɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ ɛ part 1 kä thok Nuäär kɛnɛ English. Dee rɔɔdu kɛpikä ɛ gɔaa kɛ ɣöö dee nɛmɛ lesson dee ku la mal a cupɛ kä ji̱. Ɛnɔ dee rɔɔdu pal piny bä kɛ li̱eŋdɛ kɛ ɣöö yɔm mi ca ŋi̱i̱c mi ji̱ di̱t ca ji̱ nöŋ dee cua cupɛ kä ji̱ kɛ nyɔk bä. Dee ri cu tekɛ min cua la understanding kiɛ ŋäc mi gɔaa bä. Ɛnɔ kɛ thok kɛ ɣöö dee thok Nuäär dee ri ɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ ti nɛn kɔn kɛ ti banɛ ruac thi̱n, bäkɛ nyuɔth yɛ kɛ thok Naath, ɛnɔ bäkɛ gɔ̱r bä kɛ thok Nuääri. Go̱r jɛn ɔ bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ko bi ŋi̱i̱cä mɛ bɛ cua mal a cupɛ kɛnɛ kɔn diaal kɔn tin go̱r jɛn ɔ dee kɛ thok English kɛn thok kɔain dee kɛn a ŋa̱c. Ɛnɔnɔ ko go̱r ko bi raan bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c. Derɛ gɔaa, di yɛn mɔ, di yɛn la lɛt. Wanɛ kä ŋi̱i̱c danɛ mɛnɛ. Mɛn banɛ guic gua̱a̱th ɛn banɛ ruac ɛnɔ kɛ mi nhiamɛ mɛ mi cɛ lɛli good morning. Good morning gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok Nuɛɛri dee cɔl i̱di ɛnɔnɔ kɛ kɔn ti kɔn kɛ na̱ŋ ti gööl, mi cɛ raan dɔ̱ŋ ci jiök ɛnɔ good morning kɛ thok English. Na̱ŋ raan dee na̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok Naath ɛnɔ dɔ̱ŋ dee raan derɛ jɛ dhal ɛnɔ. Mi ca good morning jiök ni ji̱n ɣöö nɛnɛ dee la malɛ kɛ run waŋ. Nɔmɔ kɛl. Aduŋ dee lar nɔ malɛ kɛ run waŋ kiɛ dee lar nɔ cia bak kɛ mal. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee raan derɛ jɛ go̱o̱r derɛ jɛ ŋa̱c ɛnɔ. Mi ca wee nɛ, mi ca wee good morning. Ɛn good morning mi lotdɛ lot nɔ malɛ kɛ run waŋ kiɛ cia bak kɛ mal. Cia bak kɛ mal ɛmɛ cärɛ kɛ plural, mi singular dee lar nɔ nɛnɛ ci bak kɛ mal. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee riɛ gua̱a̱thin. Good morning, malɛ kɛ run waŋ, kiɛ cia bak kɛ mal, kiɛ ci bak kɛ mal. Ɛnɔ, dee nɔmɔ dee riɛ lar. Thia̱kɛ ɛnɔ kɛ thok Naath. Mi ci raan ci jiök ni good morning, lotdɛ ni jɛ ɣöödi, jiök ni jɛ ni ɣöödi, malɛ kɛ run waŋ. Nɛmɛ dee la kɛl. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th dee raan derɛ jɛ loc bä nɔ good morning, you know, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ raan di locɛ, di la, di good morning. Malɛ kɛ run waŋ. Okay, ti̱ti̱ bikɛ ja̱l kɛɛl run waŋ. Malɛ kɛ run waŋ. Nɔmɔ dee a thia̱k nɔnɔ. Good morning, malɛ kɛ run waŋ. Wanɛ kɛ rɛwdɛ gua̱a̱th mɛ. Rɛwdɛ ca ji̱ jiök ni how are you? How are you? How are you mɛ, mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ, jiök ni ji̱ ɛn ɣöö malɛ. Dee kɔ lar nɔnɔ, how are you? Kiɛ tëëdi, thok Nuɛɛri tëëkɛ dup ti cɛɛt, ti dɔ̱ŋ dee raan dɔ̱ŋ dee rɛ guic ni, oh, ca dee naŋ nɔnɔ. Banɛ mɛ jɛ luɔt. How are you lot nɔɔdi, tëëdi kɛ ji̱. Dee lar nɔnɔ, dee raan thiec, tëëdi kɛ ji̱, how are you? Kiɛ dee lar mi kɛ nɛy ti ŋuan, tëëdi kɛ ji̱, dee lar ram kɛl. Dee ni mɛ singular. Mi plural, dee lar ɣöö nɛnɛ. Wee i̱di kɛ yɛ. Di lar nɔnɔ, di thiec nɔnɔ, di riɛk ka̱n. Ko bi ŋäc mi ji̱ di̱t bɛ kulɛ cop lɔcdu gɔaa. Ɛnɔ, di ti̱ti̱ di ri kɛ use, tëëdi kɛ ji̱, wee i̱di kɛ yɛ. Nɛmɛni, nɛmɛ plural, ala mi kɛ ni ŋuan, lɛri malɛ mɔ. Ɛnɔ, di kɛ jiök ɛnɔ, how are you? Mi ram kɛl di jiök ɛnɔ, tëëdi kɛ ji̱. Ɛ jɛn malɛ mɛ kɛl mɔ, how are you mɛ? Lunɔ tëëdi kɛ ji̱, kiɛ wee i̱di kɛ ji̱. Ɛ nyɔk bä, how are you bä dee lunɔ malɛ, you know, in another way. Ta̱a̱ dan di naŋ kɛ jɛ bɔnɛ. Kɛn ti̱ti̱ deri kɛ naŋ, kɛ duɔ̱p dan deri naŋ kɛ jɛ. Dup diɔ̱k ɛn tɛm ci kɔn kɛ nɛn. Tëëdi kɛ ji̱, wee i̱di kɛ ji̱, malɛ. Ti̱ti̱ deri kɛ use gua̱th dan ɛ ruac ji̱ kɛ thok Naath kiɛ kɛ thok English. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi ca la respond. I am fine. Thank you. I am fine. Nyuɔth ni jɛ ɛn ɣöö di lar nɔ ɛn wa ɛ gɔaa, nɔmɔ dee la kɛl, di lar nɔ bä thilɛ riɛk. Ɛnɔ, kä thok Nuɛɛri, thilɛ riɛk. Ɛnɔ, mi ci lar ɣöö I am fine, nyuɔth ni jɛ nɔ thilɛ ŋu, lar ni jɛ ɣöö thilɛ riɛk. So dee nɛmɛ derɛ ji̱ luäk bɔni. Kɛ tha̱a̱ŋ guäthni, mi ci raan go̱r ɣöö ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱r, nɛmɛ ɛn wa ɛ gɔaa, ɛ kɛl, wi̱i̱ gɔaa, ce̱tkɛ I am fine. Thilɛ riɛk bɔnɛ mɛ, ce̱tkɛ no problem kä thok Nuɛɛri. So dee nɛmɛ deri ŋa̱c thank you mɛ, a ɣöö ci lɔcdä tëëdi, ci lɔcdä tɛth, ban jɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ moc kɛ comma. Ci lɔcdä tɛth. Di lar nɔnɔ. Ɛn wa gua thilɛ riɛk ci lɔcdä tɛth. I am fine, thank you. Ɛn wa gua kiɛ dee lar nɔ thilɛ riɛk ci lɔcdä tɛth. Nɔmɔ dee la jɛn kä nambär rɛwdɛ kiɛ kuɛn rɛwdɛ. Mi wä kɔn kä kuɛn ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A dee kɔn a jek ti kɔn kɛ mi cɛ ji̱ jiök ɛnɛ, what is your name? What is your name gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ a ɣöö di? What is your name mɛ lotdɛ thiecɛ ni ji̱ ɛn ɣöö nɛ, cual ciöt du di? Ɛnɔ thok Nuɛri mi a jiök what is your name? Ci nɛ mɛn tɛ what is your name? Nɛ mɛ ɛ cual ciöt du di? What is your name? What is your name? Ji̱ ram ɛmɔ thiec kɛn ji̱n ɣöö ji̱n cual ciöt du di? Cual ciöt du di? Cual ciöt du di? What is your name? Kɛ thok Naath. What is your name? Lot ni ɣöö di cual ciöt du di? Deri nyɔk a lar tëëk wec dɔ̱diɛn deri lar kɛ jɛ. Cual i̱di kɛ thok Nuɛri bɔnɛ. Cual i̱di. Nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ ɛ kɛn ɛ kɛl duundɛ ɣöö kɛ jiöth ti gööl. Cual ciöt du di ɛ correct. Cual i̱di ɛ correct bä. Mi a jiök ɛn ɣöö what is your name? Bi lar ɣöö di, thiec kɛn ji̱ ɛn ɣöö cual ciöt du di kiɛ cual i̱di. Gua̱th ɛmɛ deri ɛ gɛr. Ɛnɔ, my name is, bä Jɔ̱ɔ̱n bä jɛ cuɔth, bä lɛl ɛn ɣöö ce̱tkɛ Gatwec. Ɛnɔ. Okay. My name is Gatwec. My name is Gatwec. Luc dan di luɔc mi ca jiök ɛn ɣöö what is your name? Deri lar ɣöö di, my name is Gatwec. Cual ciöt du di kiɛ cual i̱di? Di lar ɣöö di, cual ciöt dä Gatwec. Di lar nɔ. Cual ciöt dä Gatwec. Kiɛ cual ciöt dä Gatwec. Gua̱a̱th ɛmɛ cual ciöt dä Gatwec. Ɛnɔ cɔl ni jiök ni kɛn ɣöö cual ciöt dä di, cual i̱ Gatwec, your name is Gatwec, my name is Gatwec, cual ciöt dä Gatwec. Deri nyɔk a lar bä kɛ lar dɔ̱diɛn mi different bä, then ɣöö di lar cual ciöt dä Gatwec. Di lar bä cual Gatwec. Di nɛmɛ deri use bä. Cualɛ Gatwec. Ɛ cɛk nɔ deri lar cualɛ Gatwec. Rɛw ti deri kɛ use mi ji̱ ram mi mɔ mi go̱r ɔ dɔŋ, dee thok mɔ dee jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. What is your name? Cual ciöt du di kiɛ cual i̱di? My name is Gatwec. Cual ciöt dä Gatwec. Or you can say cualɛ Gatwec. Ɛ wanɛ kä number 4. Number 4 gua̱a̱th ɛmɛ ca i̱ thiec ɛn ɣöö, where are you from? Where are you from ɛmɛ, ɛnɔ, kä thok Naath, dɔ̱ŋ dee jiön ji̱ ɛn ɣöö bi̱i̱ni. Bi̱i̱ni. Dee kɔn lar nɔ ɛ cɛk. Ji̱n bi̱i̱ni kɛ ɣöö ti you tëë thi̱n dee kɔn ji̱n dee kɔn lar rɛc. Ji̱n bi̱i̱ni. Tha̱a̱ŋ guäthni, kä kɔn Nuɛri, la dɔ̱ŋ dee an jiök ji̱n bi̱i̱ni kä. Ji̱n bi̱i̱ni, where are you from? Ji̱n bi̱i̱ni. Kiɛ ji̱n bi̱i̱ni kä. Okay. Mi a jiök ji̱n bi̱i̱ni kä, dɔ̱ŋ tëë gua̱a̱th mi coth, where are you from? Nɛmɛ mi ca jiök where are you from, nyuɔth kɛn gua̱a̱th dan bi̱i̱ thi̱n la dɔ̱ŋ dee la wec in bi̱i̱ thi̱n, kiɛ bi̱i̱ kui̱c ɛn diɛn. Kɛ ɣöö kuackɛ ji̱ dɔ̱ŋ ji̱n ram mi ji̱ di̱t, kuackɛ gua̱a̱th dan bi̱i̱ thi̱n ni jiök ni where are you from? Ji̱n bi̱i̱ni, ji̱n bi̱i̱ni kä. Cɛ tɛmɛ ca loc gua̱a̱th ɛmɛ, I am from South Sudan. I am from South Sudan. Ji̱n bi̱i̱ni, kiɛ ji̱n bi̱i̱ni kä, di loc ɛn ɣöö di, I am from South Sudan, di loc ɛn ɣöö di, ɛn ba kä South Sudan. Ɛn ba kä South Sudan. Di nɛmɛ, deri gɔ̱r nɔnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri liŋ kɛ jɛ. I am from South Sudan, ɛn ba kä South Sudan. Nɛmɛ dee la mi gɔaa bä, dɔ̱ŋ cɛ i̱ dee moc kɛ thil ŋäcä duɔ̱ɔ̱rɛ kiɛ difficult. Mi a jiök ni where are you from? Di loc jɛ ni di, I am from South Sudan. Where are you from? I am from South Sudan. Ji̱n bi̱i̱ni, ɛn ba kä South Sudan. Kiɛ di lar ɔ ba kä South Sudan. Mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛn ɔ deri kɛ use cɛn tɛmɔ dee gua̱th ɛmɛ. Ba kä South Sudan. Ɛnɔnɔ. Ba kä South Sudan, sorry. Ɛn ba kä South Sudan. I am from South Sudan. Nɛmɔ derɛ ji̱ ŋi̱eec kiɛ derɛ ji̱ keet gua̱a̱th dan ɛn dɔ̱ŋ di thok nath deri ɛ go̱r kɛ jɛ kɛnɛ thok English. Gua̱a̱th mɛ kä number 5 ti kɔn thi̱nɛ ca jiök ɛn ɣöö, what do you do? What do you do? Nɛmɛ ɛ thiecɛ ni ji̱ ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? Okay. Ɛŋu la latdu mɔ, latdu mɔ. Canɛ min gɔ̱r nɔn. Ɛŋu la latdu mɔ? Ɛŋu la latdu mɔ? Kiɛ ɛŋu la lätdi mɔ? Kɛn da̱ŋ rɛw gɔwkɛ deri kɛl deri use kɛ kɛ. Sorry, gua̱th ɛmɛ. Deri kɛn da̱ŋ rɛw deri kɛ use ɛnɔnɔ. Mi ya jiök ɛn ɣöö, what do you do? Jiök ni jiök ɛn ɣöö di, ɛŋu la latdu mɔ? Kiɛ ɛŋu la lätdi mɔ? Thiecɛ ni ji̱ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. What do you do? Ɛŋu la latdu mɔ? Kiɛ ɛŋu la lätdi mɔ? Gua̱a̱th ɛmɛ mi ciɛ ŋa̱c, a ciɛ tämɛ ca kɔn moc kɛ answer gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ lar ɣöö, I am a teacher. I am a teacher. Nyuɔ̱th ni ji̱ ɣöö di, lar di loc ɛn ɣöö di, ɛ ɣän ŋi̱i̱c. Mi ci lar ɛ ji̱n ŋi̱i̱c, nyuɔ̱th jɛ ɛn ɣöö ji̱n la ŋi̱i̱c ina. What do you do? I'm a teacher. Ɛŋu la la̱tdi mɔ? Ɛn ŋi̱i̱c. Ɛ lo̱ la ŋi̱i̱c ni ji̱n gua̱a̱th mɔ. Ɛmɛ gɔaa mi ca ji̱ thiec ni, what do you do? What do you do? Ɛŋu la la̱tdu mɔ? Kiɛ ɛŋu la lätdi mɔ? Ti̱ti̱, ɣöö deri loc, I'm a teacher, ɛn ŋi̱i̱c, dee lar inɔnɔ. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Kä number 6, ca ji̱ jiök ɛn ɣöö, are you at home? Are you at home? Mi thiec ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ, are you at home? Ji̱n ti cäŋ. Mi ca ji̱ jiök ɛnɔnɔ, ji̱n ti cäŋ. Tha̱a̱ŋ guäthni, are you at home? Dɔ̱ŋ di lar kä ji̱n ti cäŋ. Ji̱n ti cäŋ a thiec. Are you at home? Ji̱n ti cäŋ. Answer, yes, I am at home. Yes ɛmɛ tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti la naath ruac kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ dee raan lar ɣöö nɛnɛ, kiɛ dee lar ɣɔ̱ɔ̱n, rɛw ɛ tɔ̱ yuɔ̱th kɛ kɛ, kiɛ ɣɔ̱ɔ̱n, ta̱a̱ cäŋ. Yes, I am at home. Or you can use ɣɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ cäŋ kä thok nath. Ti̱ti̱ deri kɛ use kɛn da̱ŋ rɛw. Kiɛ ɣɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ cäŋ. Kɛl bi naŋ. Di lar nɔ di? Ɛn ta̱a̱ cäŋ. Banɛ ɣän banɛ gua̱r gua̱a̱th ɛmɛ la ɣän. Ɣän ta̱a̱ cäŋ. Yes, I am at home. Ɛn ta̱a̱ cäŋ. Mi ci guic ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ thok Nuɛri, thok kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kä thuk diaal ɛ kɔn tin ruac nakɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛnɔ, kɛ jɛn thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kɛ break down, ɛnɔ, ci kɛ ta̱a̱ ci kɔn lɛl jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä ci practice ci la̱t. Ca ji̱ jiök ɛn ɣöö, are you at home? Jiök ɛn ji̱ ɛn ɣöö di, ji̱n ti cäŋ. Ji̱n ti cäŋ. Yes, I am at home. Or you can use ɣɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ cäŋ. Ɛn ta̱a̱ cäŋ, ɣɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ cäŋ. Duundɛ ɣöö kä ɣä, I will remove this one. Ɔ mi cɛ lɛl ɣɔ̱ɔ̱n, banɛ jɛ use. Yes, cɛ rɛ kɛ ɣä. Are you coming? Bi? Yes, I'm coming. Bä ben. Nɛmɛ deri use kɛ ɣöö kui̱ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ deri ŋa̱c kɛ jɛ. Nɛmɛ sik gua̱a̱th ɛmɛ, deri yɛn naŋ nɔnɔ. Mi kɔn kä number 7 ca kɔn thiec. Thiec ca thiec kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn thiec ɛn ɣöö nɛnɛ. Are you going to school? Are you going to school? Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Da̱ŋ rɛw gɔ̱rä. Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Kiɛ ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Nɔnɔ. Dee nɛmɛ dee use nɔnɔ. Are you going to school? Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Thiec kɛn ji̱. Yes, I am going to school. Are you going to school? Yes, I'm going to school. Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Ɛn wa duel gɔ̱rä. Deri ɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn wa duel gɔ̱rä. Ɛnɔnɔ. Ɛn wa duel gɔ̱rä. Are you going to school? Yes, I'm going to school. Ji̱n wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Ɛn wa duel gɔ̱rä. Nɔmɔ deri practice. Deri rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Deri rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ jɛ a gɔaa ko ɛ kɛl, you know, mi gɔaa kä tin kɔn tin jak raan ko bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c. Mi ci practice ci la̱t ni ciaŋ kɛ riet ti wä kɔn kɛ wä nhiam kɛn kɔn thuɔ̱k ko cɛ class ni jɛn kä kɔn. Dee raan ɛmɔ dee jɛ mal ŋa̱c ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ, you know, dee jɛ mal ŋa̱c ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi mɔ mi go̱o̱r dɔ̱ŋ dee thuɔ̱k ɛmɔ dee riɛ ŋa̱c. Mɛn di̱i̱t ɛn go̱o̱rɛ ni practice. Mi ci practice ci la̱t ni ciaŋ la ja̱ lätdi, bi language ɛmɔ kiɛ thok ɛmɔ bɛ lɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ kɛ ji̱. Duundɛ mi ci practice ci la̱t ci thok ɛmɔ cɛ bi mal gɔaa kɛ ji̱ gua̱a̱thdan ɛn go̱o̱ri jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱ri jɛ nɔ ɛn raan derɛ practice derɛ ja̱ lätdɛ, kɛ ɣöö bi raan bɛ kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ɛ wanɛ ɛnɔ kä mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. What are you doing? What are you doing? Thiec kɛn ji̱. What are you doing? Kä thok naath dee kɔn gɔ̱r ni wä nɛnɛ. What are you doing? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? What are you doing? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? Number 8, kiɛ kuɛn ɛn badäkdiɛn. What are you doing? What are you doing? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? Mi ca ji̱ thiec ni what are you doing? Jiök ni ji̱n go̱o̱r nɛnɛ, ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? Ala guɔ̱ɔ̱rdan ti thi̱n dɔ̱ŋ tëë mi lätdi. Duundɛ kua̱c kɛ jɛ kual go̱o̱r ba ŋa̱c jɛ ni ɛŋu mi la la̱tdu. What are you doing? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? A di lo̱c jɛ ni ɣöö di, I am reading a book. I am reading a book. Ɛŋu lotdɛ mɔ nɛmɛ? I am reading a book. Ɛn kuɛɛnä ni bok. I am reading a book. Ɛn kuɛɛnä ni bok. Ko jɛn bi kul te ŋäc mi ro̱ŋ. Mi a ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu lätdi mɔ, di lo̱c ɛn ɣöö di, ɛn kuɛɛnä ni bok. Ɛn la̱tdä ni nɛmɛ. Dɔ̱ŋ cɛ dia̱a̱ jɛn bok kuɛɛnä mɔ, dɔ̱ŋ di te la̱tdädiɛn mi dee la̱t. Duundɛ kä lesson dan gua̱a̱th ɛmɛ, jiök in ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ, what are you doing? Ji̱n ɛŋu lätdi mɔ? I am reading a book. Ɛn kuɛɛnä ni bok. Ɛn kuɛɛnä ni bok. I am reading a book. Gua̱a̱th ɛmɛ number 9. Ca ji̱ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ, can you help me? Mi ca ji̱ thiec. Can you help me? Luɔt ni ɣöö di gua̱a̱th ɛmɛ. Deri ɣä luäk. Ji̱n deri ɣä luäk. Nɛmɛ dee la kɛl, ti mi rɔ diɛn di la, ji̱n deri ɣä luäk. Gua̱a̱th mi dee kɔn nyɔk lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Ciɛ dee luäk. Ciɛ dee luäk. Thilɛ mi gak ɛn mɛ, ciɛ gak ɛn mɛ. Ciɛ dee luäk. Ji̱n deri ɣä luäk. Thiec ji̱n raan. Mi dɛr ji̱ luäk kiɛ cɛ ji̱ dee luäk gua̱a̱th ɛmɛni. Mi ci raan cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, can you help me? Ji̱n deri ɣä luäk. Can you help me? Ciɛ dee luäk. Yes, yes, I can help you. Yes, I can help you. Mi lun ɣöö di, ɛn dee ji̱ luäk. Gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ nhɔk. Ɛn dee ji̱ luäk. Yes, I can help you. Ɛn dee ji̱ luäk. Nɔmɔ dee la kɛl mi gɔaa. Can you help me? Can you help me? Ji̱n deri ɣä luäk. Or you can say, ciɛ dee luäk. Any of these you can use one. Yes, I can help you. Ɛn dee ji̱ luäk. Let's move on to number 10. Number 10 gua̱a̱th ɛmɛ, ca ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, thank you very much. Thank you very much. Ɛŋu luɔt kä mɔ? Mi ca ji̱ jiök, mi raan jiök ɛn ɣöö, thank you very much. Thank you very much. Di lar ɣöö di, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Simply, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Kiɛ dee kɔ lɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Okay? Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. You are welcome. Respond to thank you very much. You can say, you are welcome. Mi a jiök you are welcome tëë dup ti ŋuan kä thok naath tëë dup ti ŋuan. Dee ran jiök ni you are welcome luni ɣöö to ber kɛ mal. Ɛnɔ kiɛ ci lɔcdä tɛth bä dee lar nɔnɔ you are welcome mi nhiam. Ber kɛ mal. Ber kɛ mal bä kiɛ like you are welcome ko ram mi bi ber kɛ mal kiɛ gua̱th dee lar ɣöö nɛnɛ. Dɔ̱ŋ dee lar nɛnɛ. Just kɛ ɣöö bi lɔc ram bɛ tɛth ci lɔcdä tɛth. You are welcome luni ɣöö bä ci lɔcdä tɛth so dee kɛ use kɛ titin. You are welcome ram mi lur ni jɛ ni ɣöö ber kɛ mal. Kä nyɔk bäni mi dɔ̱ŋ ca ji̱ jiök ni ɣöö ci ran jiök ni ɣöö thank you very much kiɛ ci jiök ran thank you very much. Dɔ̱ŋ dee ji̱ jiök ni ɣöö you are welcome. Luni ɣöö di ci lɔcdä tɛth. Ciɛ dia̱a̱ŋ cɛ dia̱a̱ ber kɛ mal kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ dee ci lɔcdä tɛth dee use. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ thuɔ̱k kä listen ɛmɛ banɛ wee nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ti cɔal kɛ family conversation practice. Family conversation practice gua̱a̱th ɛ da̱a̱n a dɔ̱ŋ dee naath raan gat kɛnɛ dieth kɛ dee kɛn ruac thi̱n. Ɛnɔ kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn thiec. Ɛnɔ dɔ̱ŋ dee yɛr ɔ da̱a̱k a lar ɔ ɛnɔ dee tekɛ a kɛnɛ ba kiɛ A B. Ɛnɔnɔ bi ram mi nhiam bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ lar, bi ram mi rɛwdɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ lar. Kä jɛn family conversation ɛmɛ ala family conversation practice dee kɔn jɛ gua̱a̱th mɛn ɣöödi mi ca wee hello, hello ŋu lot ɛmɔ kä thok naath lot ni ɣöö malɛ. Ɛnɔnɔ dee kɔn cɔl nɛnɛ. Malɛ. Malɛ lot ni ŋu, lot ni hello, hello malɛ. Di use bä, di use bä ni ɣöö hello bä ci riɛk. Duundɛ kä thok nuäär ni ciaŋ mi luŋ raan cäŋ nanɛ. Hello dɔ̱ŋ mi ram mi kui̱ci di jiök ni hello. Kä thok nuäär di lar ɣöö nɛnɛ malɛ. Ala jälɛ wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p. That person might be, you know, passing by and you want to greet that person or you want to talk to that person, you can use malɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ polite way to say hi kä thok nuɛri. Di lar nɔ malɛ. Malɛ. Hello. Malɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ram ɛ nhiam ala person A cɛ lar ɔ malɛ. Ci ram ɛ lar nɔ hello, how are you? Malɛ. Wee di kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ hello. Nyuɔ̱n ɣöö di can min ben piny gua̱a̱th ɛmɛ. Kɔ kɔn kulɛ gɔ̱r. Lɛ can ku jɔk mi ca hello gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn gɔ̱r nɛnɛ kɛ ta̱a̱dan dee kɔn kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Hello ɛ malɛ, malɛ. Ɛnɔnɔ ɛ malɛ nɛmɛ. A jɛn malɛ mi ŋäc kɔnɛ cɛ wä moc kɛ how are you. How are you mɛ di lar ɔ ci di lar malɛ bä. But duŋni ɣöö cärɛ kɛ malɛ kä kɔn bä. How are you ɛ wee malɛ, wee di kɛ ji̱. Wee idi. How are you? Wee di. You know, wee di. Oh, sorry, sorry. Cɛ lɛl wi̱i̱ di. Yeah, okay. How are you? Wi̱i̱ di. Mi ram kɛl wi̱i̱ di. No, no, no. Cärɛ kɛ mi ci wee, how is it going? Cärɛ kɛ wee di bɔn kiɛ wi̱i̱ di. Nɛmɛ how are you? Wee di kɛ ji̱. Simply. Wee di. Cärɛ kɛ malɛ bä. And how are you? Dee use bɔn ci mɛn can lat gua̱a̱th dan. Dɔ̱ŋ cikɛ da̱ŋ rɛw cikɛ dee use kä kɔn ci kɔn kɛ use kɛ da̱ŋ rɛw. You can use one like mi ca ji̱ jiök ni hello. Hey malɛ. Wee di. Okay, nɔmɔ dee cu thuɔk dɔ̱ŋ dee ra lar mal mi gɔaa. Okay. I am good. How are you? Gua̱a̱th mɛ cɛ lar ɣöö di. I'm good ɛmɛ lot ni ɣöö ɛn wa gɔaa. Ɛn wa gɔaa. Gua̱a̱th mɛ how are you mɔ bä wee di. Wee di mɔ dee lar bä. Wee di kɛ ji̱ canɛ kɛ ji̱ lar. Wee di kɛ ji̱. How are you? Malɛ wee di kɛ ji̱. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in lo̱o̱ jɛ ni jɛ. I'm good. How are you? Ɛn wa gɔaa wee di kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɔ bä dee kɔn lɛ wee di kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ram mi daan ruac jɛ jɛn ku kɔn lɛ jiök ni wee di kɛ ji̱. Person A. Gua̱a̱th ɛmɔ bä kɔn kä person B. I am fine, thank you. I am fine, I am fine gua̱a̱th ɛmɔ ci kɔn lat ɛn ɣöö di. Ɛn wa ɛ gɔaa dee kɔ lar nɔnɔ. I am fine, thank you. Gua̱th mɛ ci lɔcdä tɛth. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ lar kɔn gua̱th mɛ kɛ ɣöö kɛ rɛw. Dee kɔ lar ɣöö di. I am fine, thank you. Ɛn wa ɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth. Dee lar nɔnɔ. Ɛn wa ɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth. I am fine, thank you. Ɛn gua̱a̱ ɛ gua̱a̱ ci lɔcdä tɛth. Nɔmɔ deri naŋ nɔnɔ. Person ɛ cɛ ram mi nyɔk thiec ɛn ɣöö, what is your name? What is your name? Ci kɔn jek ni wen ɛn ɣöö cual ɛ di, di lar di, cual ciötdu di. Nɛmɛ kɛl. Cual ciötdu di. What is your name? Kɛ ɣöö tëëkɛ dup ti ŋuan dee kɔn lar kɛ jɛ. Ɛnɔ, cual ciötdu di. Kiɛ deri lar ɣöö di, cual i̱di, simply, cual i̱di. Nɔmɔ deri lar bä nɔnɔ, cual i̱di. Deri lar. What is your name? Cual ciötdu di. Kiɛ you can say it, cual i̱di. My name is Mary. Mary banɛ jɛ gɛr, you know, kɛ nyɛ wec. Cual ciötdä, like, let's say, okay, sorry. Nyɛ wec, okay. My name is Nyɛ wec. What is your name? Gua̱a̱th ɛmɛ jiök ni kɔn ɣöö di, dee lar ɣöö di, kɛ thok naath, dee kɔn lar gua̱a̱th ɛmɛ, cual ciötdä Nyɛ wec. Ɛnɔnɔ, kä cual, dee kɔn lar, sorry, sorry. Okay, thok naath gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Cual ciötdu di. Simply gua̱a̱th ɛmɔ, yeah, mɛ nhiam cual ciötdu di. No, my name is Nyɛ wec. We are responding. Okay. My name is Nyɛ wec. Cual ciötdä, sorry, ciötdä Nyɛ wec. And what is your name? Cual ciötdu di. You know, di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, my name is Nyɛ wec. Mi lo̱n ɣöö cual ciötdä Nyɛ wec. And what is your name? Cual ciötdu di. You know, thiec jɛ ni ram mi dɔ̱diɛn, you know, kɛ ta̱a̱dan di ram mi derɛ ciöt derɛ lar kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ nyɔk luɔ̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, my name is Peter. We gonna remove that and we put Gatluak. Okay. My name is Gatluak. Deri lar ɣöö nɛ kɛ gua̱rɛ, cual ciötdä Gatluak kɛ thok naath. My name is Gatluak, cual ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Gua̱a̱th ɛmɛ nyoth ni ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Kiɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Kiɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn jek. Nɛmɛ deri gɔ̱r nɔnɔ, cɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn jek. Kɛ thok naath, cɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn jek, mi jiök raan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, you, nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn jek kiɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ bä. Deri lar nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱. Nɛmɛ deri use nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ kiɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn jek. Mɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ, nice to meet you too. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ bä. Gua̱a̱th mɛni tëëkɛ mi latdä ni jɛ, mi ci raan jiök ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ bä, cɛ rɛ, nice to meet you too. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ bä. Ala bä ɛmɛ, lotdɛ ni too. Di lar me too. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö cä jek kɛ ji̱ bä kɛ thok naath. Okay, bi go̱r ɔ bi practice mɔ bi lat. Wanɛ kä riet in kɔn dee lat cieŋ, cɛ kɛ cieŋ ti kɔn thi̱n. Mi ɛ cieŋ tëëkɛ home vocabulary practice dee raan kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ti dee kɛn luäk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th dan go̱r jɛn ɔ dee ri thok dee ri ŋa̱c thi̱n. Ɛŋu lot house ɛmɔ? House lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni duel. Lotdɛ ni duel. House, duel. House ɛ duel, door ɛ bap, window, gua̱a̱th ɛmɛ canɛ kɛ lɛl kɛl kɛɛli. Ala house ɛ duel lotdɛ mɔni kä thok naath, door ɛ bap, you know, window, dee kɔn naŋ i̱ wer nyin, wer, kiɛ can lɛl i̱ wer nyin, wer nyin kɛ thok naath. Nɔmɔ deri kɛp gua̱a̱th mɔni mi ca wä window ŋu lotdɛ mɔ bi lar wä jɛn ɛ wer nyin. Bap ɛmɔ bä dee kɔn lɛl i̱ thiik kɛ thok nuɛri, ɛ thiik kiɛ bap. Ɛnɔnɔ, 'cause bɛ kulɛ tekɛ luɔt. Ɛnɔ, dee kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ la chair. Chair puɔ̱nydɛ lot ni ɣöö di, lotdɛ ni kɔm, kɔm nyurä. Di lar nɔnɔ cɔal i̱ chair, Mi a wä share ɛŋu lotdɛ mɔ ɛ kɔm nyuurä. Table gua̱a̱th ɛmɛ. Mi lotdɛ ɣöö di ɛ table lotdɛ ni di kɔn cɔl ɛn ɣöö kɔm kuakni, you know. Kɔm kuakni ɛ kiɛ mɛ la kuak lath kɛ wi̱i̱dɛ. Dee kɔn gɔ̱r ɛn kɛ tha̱a̱ŋ guäth ti mi kɔn lar ɛn ɣöö i̱ kɔm ɛ cɛk dɔ̱ŋ dee ce̱tkɛ kɔm nyuurä banɛ jɛ specified mɛn luäŋɛ kiɛ mɛn lätdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔni table ɛ kɔm kuakni. Bed ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bed mɛ lotdɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö laŋɛ rɛp kiɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö dee cualɛ dhaŋ rɛw dee ti dee raan dɛr kɛ yuth laŋɛ rɛp kiɛ dhaŋ cualɛ bed. Jɛn lot bed ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ plate. Plate ɛmɛ mi lot ɛ kä thok Nuɛri, you know. Tha̱a̱ŋ guäthni dɔ̱ŋ ci kɔn dee cɔl ɛ tuɔk kiɛ dee kɔn cɔl ya canɛ cɔl ɛ tuɔk. Tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ than, okay. Canɛ gɔ̱r nɔnɔ. Duno use kɔn tuɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱pdan dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. So mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ plate dee ŋa̱c cuali tuɔk. Cup kä thok Nuɛr gua̱a̱th ɛmɛ cup mi lotdɛ cɛrɛ kɛ liɛɛr kiɛ dee kɔn cɔl gubai, you know, la gubai pi̱ni, dee kɔn cɔl iŋu, dee kɔn cɔl cup. Ɛ liɛɛr kiɛ gubai pi̱ni kiɛ gubai math, okay? Liɛɛr kiɛ gubai. Water gua̱a̱th ɛmɛ kɛ pi̱w, you know, la pi̱w, pi̱w tin kɔn tin math kɔn. Dee cɔl i̱ pi̱w kiɛ dee cɔl i̱ pi̱. Kä thok Nuɛri dɔ̱ŋ dee riɛt dee kɛ use moc i̱ pi̱ kiɛ moc i̱ pi̱w dee use ɛn ɛmɔ. Amärdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee alam cɛ gɔ̱rɛ food. Food ɛŋu lotdɛ mɔ? Food jɛn lotdɛ ni kuän. Ɛnɔ kuän. Ɛnɔnɔ kuän. Ti ci kɔn kɛ gɔ̱r ti duel, dee kɔn ji̱ gua̱a̱th mɛ kɛ go̱r jɛn bä banɛ kɛ kun ŋa̱c gɔaa banɛ kulɛ wee. Gua̱a̱th ɛmɛ house ɛ duel. Door thi̱i̱k kiɛ dee lar ɣöö bap. Ɛn ɛmɛ ɛ window, window ɛ wer nyin. Chair kɔm nyuurä. Table kɔm kuakni kiɛ mɛ la kuak a lath kɛ wi̱i̱dɛ. Bed laŋ rɛp kiɛ dhaŋ. Plate tuɔk kiɛ than. Cup liɛɛr pi̱ni kiɛ gubai pi̱ni mɛ na math kɛ jɛ kɛ pi̱w. Water kɛ pi̱w kiɛ deri kɛ cɔl ɛn ɣöö pi̱. Food jɛn ɛ kuän. Kɛrɛ ti deri practice du deri jɛ lath thi̱n kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ri dee kɔn kɛ lat ce̱tkɛ cäŋni. Ɛnɔ ti̱ti̱ banɛ kɛ lat right now. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti dee raan kɛ deri kɛ nyɔk. Now repeat again kɛ ti̱ti̱ni bi kɔn kɛ kulɛ ŋa̱c. Mi ca wee nɛnɛ, this is my house. Ɛŋu luɔt kɛ mɔ? This is my house kɛ thok naath lot ni ɣöö di? Mi ca ji̱ jiök ni ɣöö this is my house kɛ thok Nuɛri, jiök raan ɣöö di, mɛmɛ ɛ duelä. Okay, this is my house. Mɛmɛ ɛ duelä. Open the door. Mi ca ji̱ jiök ni open the door, jiök ni jiök ɛn ɣöö di, lɛp thi̱i̱k. Dee kɔn cɔl thi̱i̱k kɛ door, thi̱i̱k kiɛ bap, you know, lɛp thi̱i̱k kiɛ simply lɛp bap, you know, any of these deri jɛ use kɛ ko depend kɛ mɛ dan ruac na thi̱n. Mi cɛ lɛl close the window. Close the window, jiök ni ji̱ ɛn ɣöö di, gäk wer nyin, wer nyin duëël, dee kɔn moc inɔnɔ, gäk wer nyin duëël, cuali close the door. Close the door, gäk wer nyin duëël. Gua̱th mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö sit on the chair. Sit on the chair, nyuri wi̱i̱ kɔam. Nyuri wi̱i̱ kɔam. Sit on the chair. Nyuri wi̱i̱ kɔam. Put the food on the table. Gua̱th mi jiök ni ji̱ ɛn ɣöö di, läth ni kuän wi̱i̱ kɔam kuakni. Ɛnɔnɔ. Läth ni kuän wi̱i̱ kɔam kuakni. Put the food on the table. Läth ni kuän wi̱i̱ kɔam kuakni. Dee kɔn ni dee kɔn a gɔ̱r ko bi kulɛ tekɛ understanding mi gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ, I sleep on the bed. I sleep on the bed. Ɛn tuacɛ wi̱i̱ dhaŋä kiɛ dee kɔn lar, ɛn tuacɛ wi̱i̱ laŋɛ rɛpä. You know, di ɛn mi deri use gua̱a̱th ɛmɛ, mi dee ji̱ jak kɔ bi bɛ cop lɔcdɛ mɔ. Ɛn tuacɛ wi̱i̱ dhaŋä kiɛ ɛn tuacɛ wi̱i̱ laŋ rɛpä. I sleep on the bed. Give me a plate. Nɛmɛ mocä kɛ than. Okay. Mocä, dee kɔn gɔ̱r, sorry. Mocä kɛ tuɔk kiɛ di lar ɔ Muɔcä, sorry. Muɔcä kɛ tha̱a̱n. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ca wee give me a plate. La dɔ̱ŋ ri ran luni wä muɔcä kɛ kuɛn bɔnɛ, you know. Duundɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ go̱r nɔ muɔcä kɛ min tin kɔn tin cɛ muc kɛ wä cɛ lar wä give me a plate. Jukɛ ni ji̱ muɔcä kɛ tuɔk kiɛ muɔcä kɛ tha̱a̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn thiec ɛn wä nɛ bring a cup of water. Luɔt kɛ ni ɣöö di, bring a cup of water. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr. Ɛnɔnɔ. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr. Bring a cup of water. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr. Kiɛ no̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ ŋu? Kɛ gu bay. Ɛnɔnɔ. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr kiɛ no̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ gu bay. Gua̱a̱th ɛmɛ bɛ jɛ nyɔk mi kua repeat kɔ bi kulɛ ti kɛ understanding mi gɔaa. Ɛnɔ. Mi cɛ lar bɛ ja loc gua̱a̱th danɛ ti thi̱n gua̱a̱th mɔnɛ. Mi ca wä nɛnɛ, this is my house. This is my house. Mɛmɛ ɛ duelä. Mɛmɛ ɛ duelä. Open the door. Open the door. Lɛp thi̱i̱k, or you can say lɛp bap. Close the window. Close the window. Gɛk wär nyin duëël. Gɛk wär nyin duëël. Sit on the chair. Sit on the chair. Nyuri wi̱i̱ kɔam. Nyuri wi̱i̱ kɔam. Put the food on the table. Put the food on the table. Lɛn kuän wi̱i̱ kɔam kuakni. Lɛn kuän wi̱i̱ kɔam kuakni. I sleep on the bed. I sleep on the bed. Ɛn tuacɛ wi̱i̱ dhaŋä. Ɛn tuacɛ wi̱i̱ dhaŋä. Or you can use ɛn tuacɛ wi̱i̱ laŋä rɛpä. Ɛn tuacɛ wi̱i̱ laŋä rɛpä. Give me a plate. Muɔcä kɛ tuɔɔk. Muɔcä kɛ tuɔɔk. Or you can use muɔcä kɛ tha̱a̱n. Bring a cup of water. Bring a cup of water. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr. No̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ liɛɛr, or you can say no̱o̱ŋ ni pi̱w kɛ gu bay. Ɛnɔ, bi practice kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dɛr cup lɔcdi kɛ jɛ. Banɛ wee ɛnɔ kä mɛn diɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Kɔ bi kɔn kulɛ ti kɛ ŋi̱c mi ro̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ short daily conversation mi ruac naath ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee a la man gatdä kɛnɛ gat, ce̱tkɛ mi kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ mi ca wä nɔnɛ, wake up, my child. Lot ni ɣöö jiɛc rɔɔdu, gatdä kiɛ nyaadä. Good morning, mother. Malɛ kɛ runwaŋ, mama. Good morning, malɛ kɛ runwaŋ. How did you sleep? Malɛ kɛ runwaŋ, ci niɛni di? I sleep well. Ɛn cä niɛn a gɔaa. Wash your face, lak nhiamdu, and eat breakfast. Lak nhiamdu kä mi̱ni kɛ kuän runwaŋ. Yes, mother. Ɔ, kiɛ mama. Hurry up, pɛni, you will go to school. Pɛni, bi wä duel gɔ̱rä. Ɛnɔ. Bä kɛ gɔ̱r gua̱a̱th mɛ nyɔk kɛ thok naath kɛ bi kɔn kulɛ ti kɛ understanding mi gɔaa mi dee rɔɔdɛ luɔt kɔn. Mi ca wee wake up gua̱a̱th mɛ, jiök ni gat ɛn ɣöö jiɛc rɔ. Jiɛc rɔ, ɛnɔ, jiɛc rɔ. Jiɛc rɔ, wake up, ɛnɔ, my child, ɛnɔ, ilɛ gatdä kiɛ nyaadä, ɛnɔ, kɛ kui̱ci jɛ kan specified, mi ca wee child, gat mi tɔt, jiɛc rɔ gatdä, kiɛ jiɛc rɔ nyaadä bäni, is the same thing. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ good morning. Good morning mi lotdɛ, ɛnɔ, dee kɔ lar nɔ malɛ, malɛ kɛ runwaŋ. Kiɛ dee kɔn cɔl nɔ ci bak idi, dee kɔn use nɔmɔ. And then again, mother, mama. Nɛmɛ ni ɛ gat kulɛ lar ni malɛ kɛ runwaŋ, ci bak idi mama. Di lar nɔ good morning, mother. Mi rɔ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, good morning, how did you sleep? Gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn lar nɔ di, dee kɔn cɔl ɛn ɣöö malɛ kɛ runwaŋ, ɛnɔnɔ, ci niɛn idi. Dee kɔn question, dee kɔn thop. Malɛ kɛ runwaŋ, ci niɛn idi. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ I, child, I sleep well. Ɛn cä niɛn a gɔaa. Di lar ɛnɔnɔ. Ɛn cä niɛn a gɔaa. I sleep well, ɛn cä niɛn a gɔaa. Mother, wash your face and eat breakfast. Lak waŋdu kä mi̱thni kɛ kuän ruɔ̱n waŋ. Ɛnɔnɔ. Lak waŋdu kä mi̱thni kɛ kuän ruɔ̱n waŋ. Wash your face and eat breakfast. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ di lar nɔ, wash your face and eat breakfast. Lak waŋdu kä mi̱thni kɛ kuän ruɔ̱n waŋ kɛ thok naath. Yes, mother. Oh, okay. Mama. Dee lar nɔnɔ. Oh, mama. Mama. Any of these days they use. Yes, mother. Kä thok Nuɛrɛ mi cɛ ben kä man ran dee lar, ha. Oh, oh. Kɛ yes. Nɛmɛ dee la mi daan dɔ̱ŋ dee kɔn jek gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛrɛ diɛn, hurry up, you will go to school. Nɛmɛ yuk ni jiɛn ɣöö pɛthni, you know, bi wä duel gɔ̱rä. Okay, pɛthni, bi wä duel gɔ̱rä. Pɛthni bi wä duel gɔ̱rä. Okay, hurry up, you will go to school. Hurry up, you will go to school. A kula naŋ kɛl, hurry up, you will go to school. Pɛthni bi wä duel gɔ̱rä. I am ready. Okay, nɛmɛ mi ci raan loc di loc ni, I am ready. Okay. Cɛ rɔ rialikä. Cɛ rɔ rialikä. Simply, cɛ rɔ rialikä. Nɛmɛ a gat kulɛ luɔcɛ ni cɛ rɔ rialikä kɛ ca jiök ni pɛthni bi wä duel gɔ̱rä, cɛ lar cɛ rɔ rialikä. A lo dɛr cu jiɛn. So kɛ di ti ci kɔn kɛ nɛn. Ɛnɔ tëëkɛ di bi kɔn kɛ practice gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ ci kɛ understand kɛ jɛ kɛ ci kɔn ruac thi̱n, ta̱a̱ nin can ruac thi̱n ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ jek. You have to repeat after me, okay? Practice sentences. Repeat after me. I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. I wash my face. I wash my face. I eat breakfast. I eat breakfast. I go to school. I go to school. I learn English every day. I learn English every day. English is important. English is important. I want to speak English well. I want to speak English well. Practice makes perfect. Practice make perfect. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö bi raan bɛ tekɛ mi bɛ ŋa̱c ɛnɔ kä tin kɔn tin lat kɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, you have to practice more. Ɛnɔ, bä kɛ nyɔk mi kua̱k kɛ translate gua̱a̱th ɛn kɛ ɣöö bia kulɛ understand ɛ gɔaa. Ɛnɔ, canɛ wee gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wä I wake up early in the morning. Ɛnɔ, ɛn cä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. Ɛn cä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. I wake up early in the morning. Ɛn cä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. I wash, okay, ɛn cä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. Okay, a wen ɔn, ɛn cä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. I wake up early in the morning. I wash my face. Gua̱a̱th ɛmɛ, I wash my face. Ɛn cä waŋdä lak. I wash my face. I eat my breakfast. Ɛnɔnɔ. Ɛn cä mi̱th kɛ kuän ruɔ̱n waŋ. Ɛn cä mi̱th kɛ kuän ruɔ̱n waŋ. I go to school. I go to school. Ɛn cä wä duel gɔ̱rä. Ɛn cä wä duel gɔ̱rä. I learn English every day. Okay. Ɛn la ŋi̱eecä rɔ kɛ thok English ni ciaŋ. You know, I learn English every day. English is important. You know, no. Bi kɔn gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mi ya English is important kiɛ thok nath important di duɔ̱k gɔ̱r. English is important. English tëë kɛ luaŋ. Dee kɔn lar nɛ. English is important. English tëë kɛ luaŋ. I want to speak English well. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ thok English mi gɔaa. I want to speak English well. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ thok English mi gɔaa. I want to speak English well. Practice make perfect. Ŋi̱i̱cni jakä raan kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn lar nɔnɔ. Mi ŋi̱i̱c rɔɔd ni ciaŋ, mi ku practice ku lat, jak ji̱ ku bi duɔ̱ɔ̱r bi lɛli, bi nɔmɔ bi ŋa̱c. Ɛnɔ. Jakä raan kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Hold on. Ŋi̱i̱cni jakä raan kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Practice make perfect. Ɛnɔnɔ. Well, thank you for learning with us today. Please practice these sentences every day. Do not forget to like, share, and subscribe. See you in the next lesson. Goodbye. You know, ɛ jɛn thuɔ̱k dan ɛmɛ kä mi naan ci kɔn ɛ ŋäc. If you are new here kä Nuer Language School channel, make sure ɔ ci channel ci support, you know, ci subscribe thin, you know, kä bi nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ part 1, you know, kä English lesson ɛn ci kɔn practice ni walɛ. Ɛn banɛ jɛ kä part ɛ rɛwdɛ kɛ kɔr gua̱thin bi ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.